tia mardi, muvumbuka mardi, mu 4 heures. Mukinzu wa beno neto, mbundani ya yinene. Ku mbundani yo, lusambulu bo lubwiri, bo lubwiri, mboko tata ntwarisi ya bele ko, tata ntwarisi kata vutu lenda ko. Timbari tia bandakane nandi, mu bwanaka malela mandi, yandi kata ningasa. Bu kata kumuningasa, yandi, ni yandi kwa ta tabuka bu bwana ngamba. Vutulu kuningisa ka buta bâ ko. Après, beto lwa tuyuriri. Abu kwa ka bweno, abele kwa, donc, ni yandi kwa wukabaluka. Eka, tita mutileno mvutu. Kuna kwa tata tita mutileno mvutu. Kupamuka. Hana mvumbukiri, nsangu besukiri, batata na mama ntiangu. Tutondele. Batata, bamama, tukubamane. Ngeta. Eka nsangu batusiri mu mbazi ngati kwe tata vo mama lwengele mu nsangu zi batusiri mu mbazi, wuna yayi ni ntangu. Mu sansumuna peleko mu kwe mu nzonzi buna batata bamama tusiri. Tutondele. Batata bamama tukubamane. Ngeta. Eka mu nsangu zi batusiri mu mbazi batata bamama. Bonso lusambulu mu kati dia mukinzi tama sambila ka tata ntwarisi, ka tama vutu lenda ku hana kena. Mieko mie tama tula kati diandi kani tamudileno mvutu. Batata bamama ni hana batama kututela. Ntangu mbayile ko mbandu yi twena yisobele, ka tusira mu nsaka ko, mbandu yisobele. Bwabu, tieka dingana tabâ batia, tabâ baverila. Bio bilombo bie nti bitusikirilaka bitayele bonge. Peleko, bia basi kutusisila, bwabu tasarileno ngolo mu kwabula bio. Bungu mpeve ya longo, bonso bu te wo ko mu nitu ya tia. Mpeve bu tama bingula mpeve ya longo, bu katama kwiza ka kwizi tula nge wena na mvindu, yandi mu kota mu nge mpasi. Peleko bu kakota mu nge, ni mina mia yandi, mina mia nandi, kaka nata mu nge, kakwizi bwana, bio bi kakwizi bwana, mu bwana zeka ni mpaka. Bungu yandi bu kena na ngangu, bio bikizi bwana mu nge, bu kafieta kasa peleko bu kasaka bwe, nge ni ningana, weka kwe ningane. Hana batama kututela tasarileno ngolo. Bio bitusikirilaka, bitusilaka kiminu, ka bisira salu ko. Bwabu tabeno kwa ta, beno mu mpeve ya longo, tavwameno mu mpeve ya longo. Mpeve ya longo ni yo yikutunungisa mu mamonsono. Ka tuvutu andi mona, nti meno bu nze na tini eti, bu nze na eti, tini sikirilaka bwabu ka bisira salu ko. Wo tumweni, tata ntwarisi lusambulu mukinzi, ka ya ningani, e kambe. Mina mi ba weyi hana, peleko batama kututela ku lusambulu, ku tutama nata bia beto, nze na sa ye bu, nze na yirika ye bu. Abe ku lusambulu, beto bakulu tutama kwenda ku lusambulu, ni mu kwe bâ mu luwawanu na tata Mampungu Tulendo. Kâ beto ku lusambulu, ku tunata mavanga meto, ku tunata bifu bieto, na kindoki kieto, bu tuvutu kwe yelasane. Bu vutu, me fo na yela, kansi me, dani zazingi ze nani, kani. Ku lusambulu, dani za nge yelaka, wo bu hana batala mu nitu aku yenda yele. Kwenda ndi wayelila ku lusambulu. Bungu ku lusambulu, bonso batâka luzolo lwa bantu kwa balongaka. Kâ nge bu tama kwenda, vutu nata bio bilombo bieti bitimuna bangwala. Bwabu tasarileno ngolo, tavilukeno, tabeno bakia, tabeno mu bumpungu, bungu tata Mampungu ba yandi katama sola, katama sungamana, kakwizi tula nge ka wena wakia ko, ni tutama mona, bitama yôka, bonso mukunga batama bakututangila. Bwe tama songa nza yeti sengomoka, nza yeti ningana, mu lulendo lwa tata Mampungu Tulendo. Kâ nza bu yitama ningana ka tutama bakula ko, buna bu tasimbirila, yitasimbirila. Zimfwilu bu zitama kota, ka tutama viluka ko. Dila kwa tutama dila, kambe tasarileno ngolo tavilukeno, tabeno batsema ngati mfwilu za kutu Tata katusila lemvo mfwilu za kututina, tanunga. Ka tala ka tuvilukira ko, ka tukatula mavanga mo malembo delakana ko. Mfwilu mpe ni kukulama kwa zi kwe kulame, ni mwizu kwa zi kwiza. Bungu ka tutama viluka ko, ka tutama sarila ngolo ko mu bifu bia bibote. Ka bele tasarileno ngolo, tavwameno mu bifu bia bibote, ngati nungunu yabâ. Ngati twenda ku mantwala. Peleko mio mia tula tata Mampungu Tulendo mu kati dia beto, ngati tanungisa mio. Ka tala ka tubela batia ko mu nungisa mia tata Mampungu Tulendo nkatu. Hana tutama mona. Kambe mia tutama mona, lusambulu, bantu ni bongosoka bata bongosoka. Kani ku lusambulu bu kwe tula, bakaka bu kakwela ku nzo, ka butama vutu bâ ko, ka ku sambila katukiri. Nti, ku kabela ku lusambulu, kabela mu kati diandi ko, kabela wasikama ko, mu bifu biandi kwa, bu bwana katala kwa ke tala lusambulu, nge na yokesa ntangu. Ka bwabu lusambulu ka lusila ko, mu kwe yokesa ntangu. Bwabu lweka lusambulu mu makati meto. Mu bâ luwawanu na ndunzi ya tula tata Mampungu Tulendo mu beto. Mu bele luwawanu na ndunzi ya tula tata Mampungu Tulendo mu makati meto, nge ni ku mantwala ni nunga kwe nungi. Ka tala kubela luwawanu na ndunzi ya tula tata Mampungu Tulendo mu kati diaku ko, lusambulu lwa mpamba. Bungu, tata ni wo tubela nandi kintwari, tubundanana nandi. Mbo ka nge tala kubela mu luwawanu na ndunzi aku ko, ni bwe bela luwawanu na tata Mampungu Tulendo. Bungu, ni hana ntiangu tukwe vangi kwa mama bi bungu ka tusarilaka ngolo ko mu bâ luwawanu na ndunzi zeto. Ntiangu tukwe vangi mama bi, tukwe yiriki mo malembo delakana. Bwe nti, kuta bâ wo ni kweta ta kweta, yandi fo ka nzaba, fo na musa yeku. Kani batata bamama, tabeno mu mavanga ma mabote, tabeno mu ndiatulu za zibote, ngati tanunga. Eko ngati nsembolo zalembo tula kati dieto. Bungu nsembolo mwizu zitama kwiza. Takani, nkunga wu basi kututêla wena mukondiso lutama songa. Bo banunga kwa we, yaye, nkembo we kule. Tata mana nunga, yaya, nkembo we kule. Nkembo we kule, yaye, nkembo we kule. Tata mana nunga, yaya, nkembo we kule. Oh, mfondoso yilweke, yaye, nkembo we kule. Tata mana nunga, yaya, nkembo we kule. Oh, bo banunga kwa we, yaye, nkembo we kule. Tata mana nunga, yaya, nkembo we kule. Eka sukulu. Bu twena mbongi beto, bu twena na kumi dia mina, tasarileno ngolo, tavwameno mu kumi dia mina. Kumi dia mina ni yandi kutuzangula, kutunata ku mantwala, kutunungisa mu mamonsono. E peleko, bu tuvweme mu kumi dia mina, bu tubele mu mwina wa ntete, mu kwabula biabionsono, nunga tunungini. Ka tala ka tuvweme mu kumi dia mina ko, ni mpasi kwa tukwe mone, ni malema kwa bonso matama kwiza kati dieto tukwe mone, ni mfwilu kwa tukwe mone. Ka bu twena mbongi, tabeno mu kumi dia mina, ngati nungunu yabâ kati dieto, batata bamama tusileno. Tutondele. Ka mu bunzonzi twena ngati kwe tata vo mama siri na zu, bungu ntangu mpe ni mu mwendo yena, buna zu lena kwe beto babansoni batata bamama tusileno. Tutondele. Twasa beto ni kumi dia mina, twasa beto ni kumi dia mina. Twasa beto ni kumi dia mina, twasa beto ni kumi dia mina. Twasa beto ni kumi dia mina, twasa beto ni kumi dia mina. Twasa beto ni kumi dia mina, twasa beto ni kumi dia mina. Mu mbelo zeto ni kumi dia mina, mu mavanga meto ni kumi dia mina. Twasa beto ni kumi dia mina, twasa beto ni kumi dia mina. Mu nzonzolo zeto ni kumi dia mina, mu mabanza meto ni kumi dia mina. Twasa beto ni kumi dia mina, twasa beto ni kumi dia mina. Ngiena tata Milandu mia Lungamu, musi Kawunga, mwana Ngandu, ntekolo Kawunga. Tonsoki ya Zimbara mwinda tsema. Eka nsangu zi tata Kimokisi mu mbazi, tungula tileka, tingunza batêle ti tingunza ni lemba. Lemba ni lukolo. Ka lumbu ti bu tutama tala kati dia Kongo. kati ya bala ba ngunza. Mbo mona tata futuka ku sisila, peleko mama ngwa nkazi kana, bu kwe sumba nlele wa mpembe to wa mbwaki, weka ngunza. Ka bu tama bâ ngunza, wuna we nguri a ngunza bu kata kuzitelama wo, nge ni babala wakata babala. Ambo ka ti ngunza longoka balongoka ti batêle lukulu. Nge mu bo bwasiri, wele sumba nlele wa mbwaki na wa mpembe, mu bungu tifutulu naku, tingunza tia kuzisonga ha kati dia bantu, ni kwe bakila tio. Ni hana batêle, tata Ntwarisi, tiningi ni bu kata tininga bu ka buta vutu bâ ku sukiri. Kambe, ti kamona tima ti kasonga ha kati dia bantu yita ma tâ ko ti yandi ngunza yena. Ka tuta bâ na makedika ko mu tâ que meno nganga kwani. Mu bungu ti wuta ma zonza bu tula plaque wo mbazi wo bu tâ, le féticheur un tel. Baka bantu. Bantu ni bata ma dukila mu mwatu, mu nlolo wa bangunza. Ti ku quartier ni mona ta mona bu tala, mbo ka yandi, mbunda ni zikwe beko, ka tumumonaka ko. Ka ntangu zazansoni tikolokoto, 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 tikolokoto. Mbo ka yandi, tala bu tala eka, ka moni bo kwa, twendeno tari. Ka ya ti, ntangu yifwana yita ma fwana, ngana tia bataki bakaka, mvwatu mbo balosami. Aka nge ngunza, tio kuna ku ngunza ku mvwatu ntamana losa, losa. Bo batata na bamama ni muzolo tâ kwa ti, tasaleno ngolo, tazabeno tingunza kani nti. Tamosi beto bayeni kumira mina, tazangukileno mu kumira mina ngati, tazabeno bana luzabu, batata na bamama ntino nule. More bondo tusambila mambu. Tusambila mukeleka, kadi suku nzaluka yako, tia. Oh, mu mpeve tia tulweke. Oh, tia. Tulweke. Oh, tia. Oh, mu mpeve tia tulweke. Oh, tia. Tia tulweke. Oh, tia. Oh, beto bonso tusambila mambu. Tusambila mukeleka, kadi suku nzaluka yako, tia. Oh, beto bonso tusambila mambu. Tusambila mukeleka, kadi suku nzaluka yako, tia. Oh, mu mpeve tia tulweke. Oh, tia. Tia tulweke. Oh, tia. Mina tia tulweke. Oh, tia. Tia tulweke. Oh, tia. Beto bonso tusambila mambu. Tusambila mukeleka, kadi suku nzaluka yako, tia. Eka sukulu. Echa. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Eka ni mu tatamana twena buna, twena mbongi. Buna bu yena mfumu mbongi. Buna yayi ni ntangu yifweni peleko mfumu Kilongo. Buna ni ntangu yifweni mu hana zu ku mfumu Malanda Mangeleka, mfumu Shila. Weno malongi mani, a dibundu diani, weno malongi mani, ngati lwazanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diani, weno malongi mani, ngati lwazanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diani, weno malongi mani, mpasi lwazanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diami, weno malongi mani, ngati lwazanguka mu mpeve. Salu kia mpeve bala, kena na ntotolo. Weno malongi mani, mpasi lwazanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diami, weno malongi mani, ngati lwazanguka mu mpeve. Kondolo kiwisa, kalendi nunga ko. Weno malongi mani, mpasi lwazanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diami, weno malongi mani, ngati lwazanguka mu mpeve. Kondolo luzabu, kalendi nunga ko. Weno malongi mani, mpasi lwazanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diami, weno malongi mani, ngati lwazanguka mu mpeve. Weno malongi mani. Maria bondo diani, weno malongi mani, kwasi lwazanguka mu mpeve. Weno malongi mani, a dibundu diami, weno malongi mani, ngati lwazanguka mu mpeve. Balongo tukubamane. Ngeta. Yula balongo nke. Nkembo. Bundu ti. Tiya. Ingeta, matondo mamingi, nzena Malanda Mandebeka, moyo Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe, mu kumira mina, batata na bamama na bana, mbote mbote zeno. Ntondele. Kwambila kwambila dieno. Ntondele. Yenge yenge keno. Matondo. Ingeta, ni bobo na buto na mbongi. Mbiri mbiri makanda pio. Pio. Furayi. Ayi. Kuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Nsunga mwana nkombo. Weti nguku. Bamona bantu. Batisa nzo. Baba na tata. Bana lemba. Lela mankari. We tata. Matondo mamingi ya fwa to ya vuka to. Wutewule butiti. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Lemba. Bi tuzonzaka. Ni mia kutieleka. Ingeta, ku tusiri kosi, ku tutukiri tusiri mbunzu ta kwenda. Lumbu ti tina tia mfunu ha kati dia bisi Kongo. Tia tinene tia yinda ti ku makata ma bantu bo balubuka. Lumbu ti tinga tia nguria tia tinene, bu ti bwabana mpe na mpika. Nga tia nguria tia tinene. Tia 29, ngonda ya 10, ntangu bia mayari. Mu mvu 1665. Lumbu ti mercredi le 29 octobre 2025. Twena kâ muna ntangu muna. Le 29 octobre 1665. Biri tâka ti guerre ya Mbwila. Yabatuka 1664, yazi manisa 1665, le 29 octobre, buna babwiri ya Vita Kanga. Roi Vita Kanga bu kabwiri le 29 octobre 1665. Ni hana bunsana bwa mizole bwa bala ba Kongo bwayizi kotela. Babakabanane Katiopa l'Afrique bonso gâteau. Yeka, ye kunekela Angola, ye kunekela République Démocratique du Congo, ye kunekela République du Congo, ye kune bu, ne bu, ne bu, ne bu. Ni hana mia batikiri. Te yo bayizi tula 1884 à 1885, Conférence de Berlin, bakabiri l'Afrique. Mu bungu dia nti, wasala na ngolo zazingi mu nwana mvita yo, wa mu nsukina bwiri ni ya Vita Kanga. Mpeve ya sala mu ya Vita Kanga, ni yizi buma mama Kimpa Vita. Ya Vita Kanga zenga, bamuzenga mutu. Nkangu wuri twarisaka Diego Cao. Nzingu ngolo wabele. Bu Vita ta ti ntama nda babatikiri bu ni manisa tuka manisa muzingu, yandi beni ya Vita Kanga ku mantwala. Bamindele bagemene ka bu tama vutu bâ ko, lumbu tina balembane. Mwini wa mungengo lwa keso ka koko. Kâ, mpasi bu zibwiri, batoko ti lebekela, mwana nkazi wa yandi beni Vita Kanga, le roi Vita Kanga, mwana nkazi wa yandi beni Mulaza. Yandi bahana mipata, batâ ti muntu kwa tuta walenda kumubwisa. Mu mbele kwa kiri kwe nwani ki mudionga. Na mbele na dionga kwa kiri kwe nwani. Ngiti mine bu yabwiri mu mbunda mi kita bu tulenda ku mundele. Mulaza ka bo sina balombolosa. Tia manima ka musiri mbele ya ma, kasiri mbele. Bu ka bwandi bungu yandi kata mona mitantu miandi ku mantwala, mina nianta kwenderela. Ka wa yandi beni ku manima, wuri ku mubanda kene kina ta mutula mbele ku manima kasusumuka mbele kotele. Bu kabwiri hana, bandiari balandakane. Binduma ngo bibwiri, bakaka bafwaka bafwiri, bayokaka mpe bayokele. Ka mfumu kamana zinga wiri ako. Bezi tula hana, babongele neti yo bazengele mutu. Mutu wo basiri bonga ku Mbanza Kongo bena wuti ku Luanda. Bele watula mu tifulu tiawu tia kinlongo, mu cathédrale. Parce que beto cathédrale ya matu yi. Baneti mutu wo muna. Lumbu tia janvier, le 29 plutôt janvier 1666. Messe ya nene basiri muna cathédrale muna. Basiri exposer mutu ya Vita Kanga, a tabernacle. Tabernacle wata ku misa wasaka ti. Basiri wo hana mutu wa muntu bazengele mu kati dia l'église. Parce que tamana bonga ku Saint-Pierre, wo matu wa bene na communion, babongele mutu muntu mu plateau, basiri wa ku sambila bata sambila mu kati ku fulu kia nlongo, babizi longa mambu ma Nzambi, dibundu dia makerika, dia verela, dia bakondela ku zulu, mutu muntu bata tula wo, nsambila bata sambila ku ta tiatia menga. Tabeno bantu ndemvweno. Bungu buzoba dia bu diaka. Bu ta banda tima tia tasa kansi nloko tatu mo kuti, loko kamina matama ta kuna busa busa ko. Bielo kwa bitala ka lusakumuna ko ni muyasu. Si ce n'est pas la bénédiction, c'est la malédiction. Ka kuna tima tia mitatu. Buzoba dia bu diaka, mana bati zoba ku sa yirika nsamu kusuka luselo, ha? Ntoto bu ta banda sambila ta sambila ka tio ntangu ata kwe yokese. Ntangu sambila ta sambila mpasi ka ta kwa ko. Même ta loma mensoni, ni maka meta kwe, kar, kani tima ka ta yila mako. Bungu sambila lwa ko ta tuma ko. Lusambulu bakula bakulaka. Muntu na muntu na timbangi tiandi. Muntu na muntu na tidimbu tiandi. Tata kutambika nge salu kutambikila ntoto tio. Bakula salu tia kwenda tia sala. Bu luvukana bole batatu baya mu nsungu ndiata lukwe diati. Ka beto na beno kwe sikiriri kwa bantu. Bo ba luta sikirila ni be ku mvuza ni be ku mambi. Nguria nzila siri ya sisa, tala kuta sila timinu kuta kwenda. Babingi bamana vonzakana mana beba. Bayirika timvuka tiawu. Basongese tina timvuka ni tia ti bote. Beno mpe lusiri timinu muna. Ou la voix de la majorité, c'est la voix de Dieu. Na wulutela bo. Bangamba mbi na mangamba mbi mana vukana tata Mpungu baka ba. Wa batele mpeve ya nlongo mu nitu ya velela. Ka kuna miole na mitatu ko. Kinlongo bumpungu ka buna mukangu bantu ko. Bwena ku ntia kwa ntima. Ni hana batanga nkunga. Ku zulu kwe tata ka kwe nzonzi ko, e. Mavanga maku e nzonzi, ku zulu kwe tata ka kwe nzonzi ko. Mavanga maku e nzonzi. Yaya ku zulu kwe tata ka kwe nzonzi ko, e. Mavanga maku e nzonzi, ku zulu kwe tata ka kwe nzonzi ko. Mavanga maku e nzonzi. Moto na moto kanwana mwela'andi. Moto na moto kanwana mwela'andi. Mayangi mena muna kombase. Saleno kweno mena tekele. Moto na moto kanwana na mwela'andi. Ingeta. Wa batuterele kaka. Futu ka bakusisila, kansi bakusisila, wulu bonga kansi ba bulweti, busarisi muvwatu mutere meka mamingi, me mpe nzeka ngunza, muntu ti mbangi wenena ngunza. Wa butseleka kona kwa ngunza bungu mu Kongo wenena. Mbo ka timbangi tio ke terele tio. Bo siri bo so batâka ti serment d'Hippocrate ke terele. Timeni sarisi nzeka sala ninga, bu mfweni na nungiri, nungisa. Na kugeni luve lwa wulo. Miamiansoni bu muntu ka mibaka butseleka, muntu na muntu kanwana mwela'andi. Ka beno luzolo miela miena bebe nlwani niki. Mu luzingu lwa nge beni wayaka mbo kwa mu mwamonso bakuyirikila luzingu lwa nge. Kani mpeve kwa yibi, bakuzibula mu mpeve. Na kuzibula. Ambo bina na bira kabila ka nge kwa ba. Ambo mu kati dia ku ntie ti tano mbo tombo ta kwe tombela ka mu nitu ya mfwana ko. Ambe mayela meso ma nkutu yikasana ka kwe yikasana tekela tima mbo kwa bakuyikila tima. Wamana tekela na mbi mu kati diaku bayika ni mbi kwa yiba. Tisabato tia nsansa kulu kumwanga ka matu mamba koko, ni nsansa kusto motoza za zinga, mbo ka kukonda nazo tala ka bunganga ko za sarila. Ambe kuna bikola ni bia bivukila bantu bakutula wuniaka bataniaka, nsansa kuna kuza kusumba kukesa dia. Wena nsatu. Buna batata na mama tabeno nguria bantu bakuleno. Lumbu tia tinene tio kwa beto bisi Kongo, ka luwiri? Mfumu weto wabwa, lumbu tia mpila ya wuyi. Lulendo luna lwabwa, luvumbula tuka lwa vumbula mu mbandu ya lumbu tia wuti. Ta compter tio ni mivu mina. Mu 1665. Lumbu ti tuka mu 2025, mvula kwa zika. 360. 360 tabanza. Lumbu ti ti bazenga ya Vita Kanga mutu. Ntinu wa mansukina wasonga kimbangi. Le dernier roi. Ntotela ya mansukina. Ni hana bwila lulendo lwa kimpeve wabongela ba miyari. Le 3 mai 1491, wabwila ya Nzinga Nkuwu. Bamindele ni hana babakila biabiansoni bia beto. Baba ka basiri bakwe nwana badinga bakasa lusansu lwa babansoni tu, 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 tu. Buna kintotela kisukinini, ntotela ni empereur, hein? Kisukinini ya Kamatu, ka ya Nzinga Nkuwu. Mboko ko kusiri tieka kwa ti ntinu ti roi. Ti tisukina ya Vita Kanga, abwila ya Vita Kanga, vutu sala ntinu ko watelamana ti bakala mu timbangi tia Bukongo. Mama Kimpa Vita kata dinga muntu kwizi karisa ki ntinu. Nkento muntu bamuyokele. Bungu bo biri kwe nwana wo babole. Mpambala mi mpambala. Biri nwana kati mfumu. Mama Vita Kanga, wasompola bamindele. Na wuri mu timbangi. Ni kata ti beno, beno bole bisi Kongo, bona bole lunwana timfumu. Vukaneno lwa wisana, wuna wena bidimbu, na wena ngangu, na ndo katwarisa nkangu. Bamindele bageni ndika ko wakaka. Na whisky na bio bia bankama kulu, bakati ni nge wukatuma. Ka yandi basolele mu sola. Bamugeni bio biabiansoni bidelakane binwanu, ngati kabwisa kwa nandi. Mama Kimpa Vita mu mpeve kabakuri wo. Weto wutoko monekene wune mutende, nza samu tia yirika. Wele vutu monekana kaka, ni kadinga kaba vukasa, nguria musamu wa gondela mama Kimpa Vita ni wawu. Mbanza Kongo ta vutu kasa. Kintinu kia Kongo ta vutu kasa, royaume Kongo ta vutu karisa. E mwana nkento muzu wu kwiza, wakase bubele wura dingi dingi. Ni wuna nguria musamu muyokela. Ni hana kabwila ya Vita Kanga. Ndumba mama dingiri ki kabonga salu tio katatamana tio kampe mu nza wa nkento tiana nunga. Yandi mpe bayokele. Ni hana tia patakana. Tizi vutu tuntumuka mu mfumu Kimbangu, mu bitini bia kimpeve, na mfumu Matsoua, na tembandu yituka. Ta wusa wa tata na mama. Weka fusu barakazeka kwani ndekela sita kwe, timbu kita kwe seka bwe. Kangana, bwa buvutu kala, tuka buvutu kala ko. Nsangu tata ti, wendi zulu, wa kwa tekela ko. Mvumbi tiloni, ngayi. Kintinu kieto, kia songa mavanga, kia songa kimbangi. Takala mu kintinu kieto. Wisani batata na bamama. Ngeta. Ka mpamba mu mpamba, ka busa busa ko. Lemba twena dio. Kingunza twena kio. Lusansu lweto lweneto. Bungu, mu nza mu tuna, babingi yengula ka tuka yengula ka tuzebi ako. Mpasi na sambila na baka salu, na baka mbongo, na dia kwani, na kwela, na lwata kwani, ni wo ta sukila lo luzingu. Lo ka lwena luzingu ko tata mama. Luzingu ni mayela. Mayela ni nti? Bakula nsamu wizila ntoto, nti? Bakula salu ti fweti sa sala ntoto, nti? Mo ni mayela. Ngati sa kwa ti nzo za étage za nkama zena kwa ntoto, nti? Kusila kani tima, kani nzo mosi kunata yo. Bungu teti ku zulu ku tata kuna nzonzi ku mavanga maku, me nzonzi. Mavanga maku ni mo nzo mo ya 10 niveaux ya gratte-ciel mamonekena. Aba vulu bampa na bima mpila ya we mpe nsalu zi bio kwa zena ko. Leta landa? Nguria timvwama, mwela ku wena na yaki, yaki. Ndunzi aku lema yi, lemanga. Kinitu kiaku kena kia sikama, kia kutama. Tunu nguria timvwama. Mboko bibi wizi bwana. Bia mana tula kati diaku, mo zaba ko bia santi, mo zaba ko bia twarisi. Bawu ka bakutuma, mpata ka mivuta kutuma ko. Nguria timvwama tiena ko tia wa bakula. Ni bu sa kwa ti multimilliardaire wena. Kusa misamu mia buzengi na mia bwanzi ko, bungu timpeve tiena ko. Ka timpeve tia mana kukondwa, mana ba multimilliardaire, mu fukisa miela mia bantu. Bo mona ti ntoto ntia nkaka mio ka nutumaka, bungu mio ka nzena mbongo, tia nsamu ni lembana, ni bu sa bu sa kwesi. Ka mana ba mu mpeve, mu tina masumu. E mipata mio ka miba mia nge kaka ko. Bimvwama bio ka biba bia nge kaka ko mu sarisa bantu. Ka babingi bamvwama ba mbandu ya wuye, ni mu vutu timuna miela mia bantu. Ni mu vutu niakinaka mu menga ma bantu. Mvwama zazingi mu mbandu muni bo zina. Ka peleko nguria mvwama, ni wo monaka tiari tia bantu, ka mona ni muntu we mu mpasi, yandi lendele nani nguria sarisaka, sarisa, nguria bakisaka, bakisa. Yo ni nguria mvwama. Ka nge bimvwama bina ku multimilliardaire mbongo zo ka basimbaka zo ko bantu fuka wata fuka. Ni malema ni nsatu wata fwa, ku tupitali bilongo kani banwa. Ka nge mo kata mona wo nge multimilliardaire. Bon, milliard ni bo kwenda nazo. Bu fwa kunataka ni tima ko. Kwa za tilunda. Amene za dukisi we sarisi bantu bako vutu matondo, nge ni naka kwe naka, ka bo tia lembana. Ka ntela nungura musamu, tia multimilliardaire yina, kwe sarisi ki bantu mu luzolo lwa beno. Kola bizi ba lusarisa, intérêt nani? Bu kahana ekuku, ekune kabongela. Kamana hana milliard mosi tia zaba ti 5 milliards kabaka ndandu. Babingi ni bo be mu nzila. Ka beto na beno ni bisambila. Ni mioka mpe tuvutu kwenda mwele bawu. E ni bawu mpe lukwe zonekene. Kata kwiza kani tia kumbira andi, dia kani tia mpila, nge nsayi yiyokele ana bakwa ni yandi. Nge keti ba mu nzila, keti sungikaka, vutu lukwe bonga bwa yala buna bwabwansoni. Tisambiri ni muntu olwenga bakulaka zaba kaba bitini bibote na bibi. Na bubi, zaba kaka yi kalendi telamana. Ni malanda tiala nokweno, tiake nokweno. Buna bumbuma mpeve ni buna. Me mpe ka nzena ngunza ko. Mimi nani mami beno. Ka luwiri. Muna muntu mi nani menya di beno. Mimi lumbu naku sarila mi. Mimi naku kuna ni matini nsoni. Ina mesari. Buli kwa matini nsoni tialu kwa moneke mpasi. Bobu weni bobu wena. Wo tambula tambula, wo kala kakala kwandi. Ya mpe buna bukeni buna kwandi keni. Wo wulu wisina ende no, diati. Bo batuna. Beto mu lusansu lwa Kongo. Lusansu lweto basalelo timfuna na tieto. Kintotela kia baneto ka basalaka zonzelo, ka zimbakana. Kintinu kia baneto ka basalaka zonzelo, kia zimbakana. Mbo ka buna. Bu tatêle ba Roma koko beneto ko, na ba Malwango. Ba wuta mutala mu tiroir tiawu nti tumona. Makambo. Nkumbu ka za mpamba. Amen, kota tufweti kota sioni, tazaba, mu bakula, lukaya lukangamanaka mungwa. Tasunkeno nkangu wa bantu wasala tata Mampungu Mpungu Tulendo. Ka muntu ako basungamanaka. Weti ngandi wa mubi, kandi. E hata ni hata. Nturi baka. Tuba bidimbu na bidimbu. Mikayulu na mikayulu. Mfumu musuka yibaka hata. Tawisana? Yandi bu kabâ wo, bu kamanisa bu kaka yinga. Ni kasa ti nge ngangu zazingi zena naku. Bwe ti yandi batokolo tula wewe, mubika, kabâ wo, bu kamanisa nge tala yôka mboko wa yôka. Hata dimosi mfumu zole babu singana. Ka bubâ ko. Bonso kumbiri ba kwenda ti volo mosi kwa yemo. Beno bole ta kwenda sisi mba volo ta kwenda ti beno bole. Mbo kumbiri ko disukiri. Nsangu batata, beto na beno mio mu kutumwisaka, ha? Mpasi. Mfumu ya yitekele ko, mubakiseno. Kabâ wa mbote, kabâ wa mubi, mubakiseno. Yandi bendi kwa kwe lembana, eh? Hana kalembana kani me ka buta vutu bâ ko. Ni wo lutêle ti yandi kayirika, yirika na keti tona kani kabwiri ako. Mu kata nsamu kabwiri nga tikulu kwa dibeleke nani. Tata nga tumule yula. Buna batata na bamama. Talwengeno na tabakuleno. Tadingeno tabâ beto kibeni. Busa busa, ka busiri ko. Magambu mazibama. Mpumputi kasungama. Kutusiri kosi, kutukulungiri, kutusiri mbunzu, kuta kwenda. Ka babaka nsamu na muntu ko, muntu wa mubi ka wena ko ko. Misamu kwa mi kayirika mia mibi ni mina bamubeleselaka. Misamu mi kayirika mia mbote ni mina bamutondela, bamusikila. Ka tuwiri ya? Ngeta. Lukwendo kweno nwaniseno, tima tima kateno. Nti kata zolo songela. Mambo yandi ni nani? Kani, muzolo mutambula. Ka mia mibi kala mia. Bonso kamba ti mbila kwa, mbila batambulaka ka misamu kwa ba kalaka. Wutambuli mbila yina, misamu mia mibi kala kwaku. Mia mibote, singasa. Tuwisane? Tisambiri ni bo ka bani bo fwe diati. Ntia batâka tazaba dimbaka. Ka tuna ni bu tuyende mwendo buna. Tasukuleno mitima mieto, bu tununga. Ya Vita Nkanga tala bwa kabwiri. Bungu kuna kwa tukiri nza. Mbi kuna kwa yiri. Bisi Kongo ko batuka, batâ ti ba bantu ko batuka, mbi ko kwa yiri. Kana mbi na mbote, mbote yingi yabâ muna ntangu mu. Mbote yingi yabâ. Mbi ya yitomo sila tifwefwe, mu 1482 bo bayiza Bandundu. Ni bo mbi ya yitomo bâ ngolo beto yizi humuka. Kuna ku tatekela mbongi waziri kwe beka ko. Titantu ka tiabâ ko. Nleke vumuna nkuluntu, nkuluntu vumuna nleke. Tiaku, tiaku, tiangana, tiangana. Ni buna tabâ beto. Luzolo bantu kata bantu, wamona bantu na tisansu. Beto ni buna tabâ. Bawu bizi kota, bitoko nwanisa bakulu beto bana ngangu zo za ntungulu. Na za kiwisa. Bakatuli mayela mo ma luzolo kiwisa ki ntwari. Batukotese titantu. Tumingane, tuyane bungu. Bala ba, bole kaka vuta nzinga nku na mama Mpolo. Mama Mpolo no bazika, mwana mpe vutuku mu zika. Titantu na za toma kotela. Ka mama yi kubutiri vutulu mu zika. Mu diasuka wukotela ko. Bala babebele na matoko ni kuna mabatikila mu beba. Mwana mama, muneti mwana muvumu, vutulu kuzika wa moyo, bungu dia nti, mundele wizi mu hana bimvwama, na timfumu. Zikiri mama wa moyo, bungu lusansu lwa timbangi kata kengerela. Tata gunakane, mama kampe na nwane ti, ngati takala mu bunsimi. Mwana bamusukiri ntongwa, ku banziari, zikiri mama bungu lusansu lweto, tikulu tieto kata kengerela. Bungu teti, kuna muntu tusarila tikulu ko, mama kasimbiri tio kabwa ko, bakiri mambu. Mwana wayandi beni muzikiri wa moyo. Lusakumunu ko luvutu bela mu kanda dia mpila yo. Mpangi na yaya, Mpanzu a Nzinga na Mpanzu a Mvemba. Mpanzu a Nzinga na Mvemba Nzinga ndemvwe. Mpanzu a Nzinga na Mvemba Nzinga. Mpanzu ni yandi wabâ ku yeko dia mama, takengela lusansu lwa tata yo ntia nzila ta kwenda kuteka ndu lusansu. Mvemba Nzinga ni yandi wadia nsweki ya bamiyari. Wayendela muna mwenda tata. Tata bu kata dinga kalama, ni maka wiri milongi mia mama, ka buta vutu bâ ko, bihatu bibwiri, tata fwiri. Bala basiri baka tata kamana fwa, ambe mwana bonga timfu. Mwana wuta kutuna wasukuri ntonga kwa mindele, ni wa mizole. Yandi wakula ni Mpanzu a Nzinga. Weke kwa simbila wutâ ti mwana wu, lendi lutambi lwa nguri. Ka bubâ ko, mange mpangi. Mvemba Nzinga. Ni nge tuhana timfumu. Bwa nge ni babansoni, ni mbi ni yaya, yaya fwiri, siri na lusansu. Alphonse Premier watula ko ku matu, mpelo wa ntete wo ku matu. Wasa théologie, wo ku Rome, mpelo wa ntete. Ni yandi wuna wasa tima tiotio. Ni yandi wasa zika mama wa moyo. Muyasi wakota buna, baya vita kanga. Badingira bu tukasa lusansu lolo, masumu ka lafutiri ti moko. Tala bata kondele. Bungu ti mbi yikotele hana, ni yala yita kwe yari teni kwakwansoni. Ni tifulu tia ntete tia bazitunga mu kati dia Katiopa l'Afrique centrale. Ni yo batâka ti Kulumbimbi. Kuna ntete batungila tifulu tio tia kimpeve. Bayirikila mavanga ma lomo delakana basukula ntonga. Ni ngana yibongela mbotamano baptême, mwatu ya Nzinga Nku. Baptême yandi 3 heures du temps masa. Mu kukatula ko bia tikulu bia bibi bina. Bifoso bana misanga, bifoso biabiansoni buri mana bonga. Ka bata bia yôka, ka bata bia zika ko bele na bio. Ka bia nse banata, bima bibi ka bele na bio. Bamusukuli ntonga. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, wuta mu baptiser. Yasu, wukotele. Allez, wusiri kuna, kuna ntekolo, ntekolo, te lumbu tio tia beto na beno. Mu yasu no ka wuta kwe yende. Nsangu tata balubukiri ntangu beka ta wanwanisa. Kaka luta bakula ko. Nu mututu nu tuna na tatona. Be bambi mo malongo baluka na mpaka ni nsayi mpaka luta ma ya mona ko. Tala mo ka bakwe lugani. Nge palu ye naku, ka paracétamol ka bakuhanaka. Ni kwe sukina. Kwe sukina. Palu ye naku, paracétamol ka bakuhanaka. Kwe sukina. Ni bo luta bwana na kimpeve. Paracétamol ka bata ko lugani. Mpasi kwiza, wuri kwa sambile ko ne basiri travail. Paracétamol ka yina palu ka yifwira ko. Ele mani naku asita kwe naki. Ya Nzinga Nkuwu, kata bakula waka yandi kaka babingiri biri baba bi. Wubange kaka wubakuri, babingi bo nwanisa baku nwanisa nti kata zolo songela, babula baku babula, ni bo ka bwana. Yandi kaka, banza wa yandi beno kwa kuyukuri kwena ni vutulu, den sweka ni wuzi kumusambela. Bantu basunga baba. Tala nguria basunga baba, nga muyari, wakala kuka tuka, nga colonisation nga ka yavutwa bâ ko. Ka beto ba tukotese virus ya yibi, turi mana beba, tukotele ku titantu, diviser pour mieux régner, na tolo mputu nga tala tomo kwe zaba. Titantu bu tikotele batubakiri. Te lumbu ti ntia tatatamana te mu makanda meto, makanda buri mana mwangana, o kundu, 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 kata kuna nsangu, nguria dia mpe kata moneka. Wena nguria dia mpe kata mpe mu zaba ko. Ni kamuna kata kwe kambane. Ndozi kwa loto lukambane. Muntu wa kubikuru mpe lukambane. Kuta zaba tala kutila katele, tala bungungu katele, lukambane. Ani si, ni si lo, ni lo katula. Nti kata zolo songela. Kani batata na mama. Ntia batata buta kanu kama. Koko bako tambula lusakumunu bako belaka mu luwawu, ko longela luzolo, ko tungila luzolo mpe, lukambane. Muri bunu nti kata zolo songela. Ni mbuta malu kwe kota sani. Ka kulu ko lukulu sambulu kwa lunga ka luzolo, kuba ku miamiansoni. Luvutu lukota sana ku ntia malu. Boni ntia kuma luka vukila. Tabeno bantu, takaleno ka makambu. Buzonza bakiri mambu. Ka tubaka mpe moko, mwende tukwenda. Ni twendeno. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu we. E luwenge tifwa makutu wa, e luwenge tifwa makutu wa. Balongo tukwamane. Beto bisi Kongo ka taba na religion ko. Ka luwiri? Beto ka twena na religion ko. Beto ka twena na église ko. Beto mbongi kwa zena neto. Muntu ni muntu kizi kwandi ka mbongi. Mimi kamona mia bote kabonga, mia kimpeve na mia kinsuni. Dia mpe kena na tima ko, wo mpe ka kuti dia kasansukila. Beto ni bo taba. Ka tula tala bantu ko, niana batala ti dia lungila. Bungu kuzi bwana bantu bata dia, dia dia. Mwa katama beto ni bobo. Muna kata kutunisa ti ka bazebi ka kuti muzi ta kwiza. Wizi bwana bantu azuri dia. E kabonga tiandu sukula moko wizi wa dia. Nge beni kala kwa ka menti dia ka pele ko bibi ko mino ka buka bu babo. Beto ni bo tubele. Ka mu mbandu ya beto na beno, kubeleka invité ko. Zakala koko beto mana dia. Ni moka tuzi, moka. Beto ka tubela bo ko. Tala ti tantu ti batu kotesi. E msefi bandaka no bu luta dia nguria yukuta mpe lu yukuta. Twe bonga mayela mabi, tusiri ma kiminu. Ma batu natini malembolo kani tata na mama katele. Bungu bawu bayana kwawu. Bata kupamuka to tiyana. Amboka baba siri Nkunga matu, buna, bo kutu yoka, ta babebeseno. Teleseno kwa. Makata maku, buri mana zenga mitima miawu na masangi maku. Ta tunga nzo zibote. Ka bu ta tele mbo ta tuka dinga masangi. Beto tina masangi meto bata belekula. Ole basa di Kongo kani zena ti. Nukula Afrika bakata kwiza. Mbe bata kwikenga. Mba ka ba kutala mia bazaba bese bafukiza bwaka. Muna ntangu ni tala mia bazanga, mbo mazanga mitima miawu. Nzo ka za zulu zulu, bitoko tungi ta vutuka ba nimbi kwa. Tembo ka tisila ko tanso. Allez, beno na tiri kwa na magambu, ni muna mpe luta vutu kwenderera. Ta beno bantu. Bule basa di Kongo zaka nsaku. Maka tala ko batukiri. Nguria misambu, nsatu bata fwa ko bata zonzela. Basa kwa bata kilima, luki matu, tiba ti. Tiba kilima tio ko bata ku zonzela. Ambo yula ta yula ngana bantu ba bubote bata dio tio ko bata dia bubote. Bubote bata ko seka bata seka bubote. Miaka bita kuba, tala ko kilima ka bata ku zonzela. Ta beno bantu. Ka tuna ba politiciens ko. Ka mayela mu ntu mabaka. Ko kwe bantu na kwe diati. Wo tata mbo kasalaka. Ako kasala. Buzoba ko bona ko mbo kuyika ngolo. Bu bati yumba bizi kuyika, nti bavutu kuyika. Ame nana batete, bu ba nsansa ku, bakuzi mwanga maba. Ame, bikolo nguria fwa bifwa nsansa ku ntumbu tosa. Ngeta matondo mami. Tukulu ti songa kwa kuna bantu. Bungu ti malongi mata yoka mu ntangu mamena ma mfunu kwa beto. Tumole yangalala bwa bwingi mfumu mio mita duka kati-kati dieno. Kambe beto, bu tutele ti ana bantu mbongi ni yo yeririka miamiakulu. Lweri lukolo mpe. Ni wo beri mokena mu bungu ti kata bana tukolo ko turi kwe songele bala ti nge bana mayela fo webo, mata. Miamiakulu ni ya mbongi. Ka bubu beto mbongi yina ka tusiri ana yo ko. Même beto beni kwa mpe batuta tuma nsi yiyi. Jamais, au grand jamais, ka bata sa proposer tima tio ko, bata songa tima tine ko ti, tilendi kotesa culture ya beto beni ya mbongi. Ngati bio bia beto beni mpe tabakula bio. Ngano mfumu tima tia mpila yo ka talenda tia bakuna kani lumbu ngati takala na magambu. Tiyuvu ni tiotio. Malongo tukwamane. Ngeta. Akambe tata nge bakulu tia batika. Ame ni bo mena. Mu mosi wafukisa nza, mu mosi mpe wakula nza, nge tia batika. Ngati beto tuba kulani mpe nkangu woka wa wingi beto mpe tunungini. Nuni wasala nzanza mu fioti fioti kwa kasalila dio. Bula kamanisa dio wavutula matondo kweta Mavungu. Yaye matondo ntondele. Yaye matondo ntondele. Nuni wasala nzanza mu fioti fioti kwa kasalila dio. Buna kayimanisa dio wavutula matondo kweta Mavungu. Yaye matondo ntondele. Yaye matondo ntondele. Banlongo tukwamane. Mbuta muntu katinguna ko tutinguna, eh? Ni muzolo tewe. Ame mi kwa mi nta zonza baka bunkutani ba buta kulubaka. Baka kapa mbuka mo ni mita misamu kata duksa. Bungu bu tieleka bu lutele ka luzolo bu tieleka. Bo lulubukila ka luzolo ka ba lulongaka. Ka luzolo ko mba lutela ka bu tieleka. Ame tungulula ka lukuza ko. Ta tungasana, mena tunga nge mpe wa tunga. Samu mbi wuyirikiri ba kutungulula babakiri mambu. Wele mufuntila ka bana ba mugonda, bungu tungulula ka kutungiri. Mboni bo luvukila. Ambe bakuleno musamu. Bu ta bakula musamu. Ni nwana wuka nwana na musamu wendi ku ma ntwala. Beno ta tingisi nempe ni bunkuta. Bu lutulusaka ntia kuma mpe ka tuzebi ako. Ambe musamu na kudukisa wo kwa. Ngati yandi wuta têla bunkuta musamu no tioka keri ko ye, keleke na wumutêla wo. So musamu ni bo wena, peleko keri zaba ko ti ni bo wena. Kamana wa kwa ntamana, kasungamani ako. Kâ nge ni bunkuta, ni bunkuta ko ti ni bo vukila. Bubi kwa balombosaka. Ka wo wena ko ku bumino mbunzi, ndunzi, dukisa wo. Mpasi za mayela wazabila ma dukisila wo. Bunkondo kwa zaba, tukumu. Aka lutala luturiri muntu ku mantwala, lembolo zaba salu. Lubonge lutatila mu mpala wo yandi mubote, yandi meni yandi tomo wisanaka. Na tuko tu, na tutusa ku tinkale. Ame mu ntamuna, yandi tabonga yandi katutusa ku tinkala ngati mpata wo takabana ko tudiri nsweki. Kakumbi katumulari, zaba ko munata. Ni bo lusukina. Akambo. Ni bo lwena, ka luta hana salu ku muntu wo tomolo ta zaba ko wena bunsungu, wena bunkete. Beno lumoni kwa ti kani intérêt zizi ko beto. Mwana nkazi wa me wena, mpanga me, yari mena bu kabaka kopi ya wuyo, bu kabâ na mbongo mutu, kabana, mwamba wo, mutu mweni sabuna. Ka salu kazebi ako. Nsukuni ni mbuka. Beto na beno, tiyuvu ti lutiri tata, ni wo tutuku bakula. Bon, beno luta bakula, ka luta me longa ko, luta me zonzela ko, tina luta tina. Bo bawu balembolo zaba ni balubukila. Bena bakwizi kuyula têle ti, bu ka me wo bu ngungu kwa têle. Tala bu ngungu kwa. Tatini mina mbizulu. E bamana kukotela tinsete. Zaba ti mpasi za muntu ka zigombelaka. Bo bu lukwende kweno ka luye. Bungu ntia batêle ti kulemba makela mu longo. Isi mu longo manyongo mu longo. Muntu wuna ti mpemba ye nandi, nge wulo mu wunina mu samu. Bwiri, ku banda nti vukiri. Ni bakwana ti milliard bakiri. Ku sasa nyakina kwa luselo, ha? Ntoto. Ni hana batêle ti milliard za bakwa ko. Kata tienda di. Tienda nwe. Multimilliardaire, ka tension bu yikunaka kati ku 38. Glycémie bu yikwenda kati ku 14. Tia vutu kwe dia buna, tia vutu kwe nwa buna. Ka wuna ta kotela manenga ko ti, ka kwe nsunga ntoto ano kabaka nzenga ni ti nsukulu, kanwa mamba wo, abu, ya. Ko tula glycémie, 0 RAS. Tension, RAS. Ka bandu muna nsini wuma ni wo mundu andi kakwenda. Kâ nge kola mpe pneumonie yeki naku, na pneumopathie mpe kota kwaku. Kuseka ka mpe bu, wubote ko. Pamuka ni motio kwe kokoso kwe mpe nerfs za mana fwa. Kâ bimvwama wadinga bia nza. Mulemvo eno. Muntu wa mu kimpeve, malongi makaka nani masungamana bantu. Ka luwiri, eh? Wena malongi masungamana bantu, ko nani matini mu kwa mazonzele. Wamana matina salu tiaku bwa tibwa, bantu batimuka mpasi kwa nge zena. Zonza, wo wawiri, wo lombo kwa mimu, yari. Meka na matako ni ko kuburula bantu bafwa. Kumutele lole. Matondo. Tiyuvu ti, tidiri tata, beto, normal wa kuta mazonza, bamindele mpina mosi bamiyari wo batukulu wazonzela. Bamiyari batunatini mu rythme yina ya bawu ku mutuma. Mahata meto, il faut tabâ buna bwe bawu ni bata tutuma. Tamana bela buna bwe tubela bu tuma ka bubâ. Mbo ka tata, mu rythme yina ya bawu, mu kutuzonzela mbongi bawu, abasiya kwa bakusiya. Ndote mbo ka yandi ko tikuma katana tabana. Ka tio nge ni ke tibasungika. Puisque mundele têle bu bu tabâ sur le banc de l'école. Bo bu tatanga, bu takwizi baka diplôme zo, ni ngele nda tuma mu ntumunu ya mbote, ya bakwezeka bawu. Bon. Ntumunu ya take titumina beto, kwela kota lukolo lo lwa bawu. Déjà, tati yayanana. Mpaka, mbongi ya kutu ya zonzela, ntangu zakaka bakambu batambula, bafieti kwa batambula, babingi batambula. Tata Machinani. Balongo tukwamane. Ngeta. Mbuta muntu bunzonzi bu lutekolo saka butomo lutoma busingana. Bo mu ka luvutulu kwiza bwana luvutulu kakula bunzonzi bweno bote. Kutusiri kosi, kutusiri mutu ako. Bawu mpe ka mayela ko, ka mpila ko batumina bawu na bie bawu batulongesaka. Batulongesaka biakaka kwa baba beni mpe, biakaka. A mfumu tio bia bakula. Tio mayela mo meneno kwa beno ka ndombi tilumbu ya, betululaka na dimu. Ka buna batêle. Tubungu tala buna bawu ni buna batutuminaka. Nga ni buna katulongesaka. Nga ka tufuta ko moneke, mpasi nga tuka mpini sisa na bawu. Ka batulongesaka mia bawu ko. Beto twe bizoba, bakunaka, ka batutula, kena kani, buma ko. A mpamba, mpamba. Bungu bana batulongesa mayela ma bawu, abo lusa bayoka. Anso bata kulutina, ka bata longesa tima ko. Ntangu bata ko kulu, yokese. Ni beno lufweti papumuka, tia diambu tia baka zoba, wuri ti zoba tiyeri kwa mu, lubula. Bungu mpana zena nto batama, tati ka lusansu lweto bwabo batasa. Nsangu bata kwe kandila. Tia temba ta wumuna, tia ntangu ta kubakokela. Miamiansoni, mu muntu. Bu luvukana kwa bu luwisana bo tole twarisila kanda dieto. Tabatela tukono makanda ma kwa matuna. Bungu mu kanda, lemba nazo, ngele sempere neka no tele mfumu kanda, teti bantu mbila, nsomo ko tuzonza. Mfumu kanda tele bantu mbila zonza. Ka baka ko? Bungu mu kanda ko. Ka makanda esika batutasa. Nga bu tuko dingila kwa kuna, kuna, kwa kuna, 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 tabatikeno makanda. Makanda na makanda masungama, nkangu wawansoni wusungama. Kani mu mbeta tika buta bâ ko. Ku lusambulu baka buta bâ ko. Me buta tokola ka, bakaka vuna, vunaka, bakakana bako nkani. Bani bo ditomene, tata lusakumunu bo kakani nani. Matondo. Ngeta bulu sila ndembo, nzila tata talaki bala talaki, beni mishimbi mwana mbwale ntukulu, mbembe mbangu tabusula kumwana. Masongele mfumu na tiyuvu tidiri mbuta. Salu ti tia batikaka. Bungu tala mi midukiri ya mfumu Malanda, tala mi atuwiri midukiri. Bungu mfumu Wazieta. Wazieta wele musimu, wele ti muna Mbanza Kongo. Siri baka luzabu lwa wulu. Wukake tele ti bwabu tatelamaseno mfumu a Kongo. Wo wena luzabu, wutuvukana mbongi, ame ti bunzabile, ti bunzabile, wutuvukasa. Ni longesa mpe tuvutu kwe longese, kwe nkangu mio mbi tuta kwe twarisi. Ngati ntwarisi yiduke kuneke, bonso kwa mudukiri mu nsangu. Na kubasa nsumuni. Ntwarisi yiduke kuneke, ntwarisi wita duka. Bu luta kwe vukana beno babansoni, luzabu lumosi luta songa. Bungu dia nti, mitu na mitu, ku mfuma Kongo bata kwizi vukana luzabu lwa wulu, ni ko bata kwe kabasana masonsa ma wumu. Ka, bonso kwa tutele, ka mundele aku, beto beni, banwanisa, nti kata zolo songela. Yandi ni nani, bu bwanaka, ntiangu, mbongi yakala manima, yapatakana. Buna, bambuta, maningo tini. Tuvutulu pusa, tubongele Amicale. Yirika mfuma, tsuka we kuru tieto. Yiza ta tungana Amicale, ntia wuma tu. Beto na beto, ka ntia luzolo ta sarila. Weno mundele ta kusi tukotela. Ni basa kati mundele tuyaka. Bula tambula mu yasu. Bu mundele weka. Bu tuta zuna, est-ce que mundele kakena? Bu bele mbuta za bantu nga bisi tumwangasaka, bu tabula lwaza kawa. Nkuba nga tubwirike. Bwabu neno sambiri kuna ka luta saka ni tima ko. Mama kata bunsungu tuta sa. Baka mpe beri kwe swa mu sambila, ni basa mwabu nsungu, baturisi kata tulende mu turisi. Mbo ka beto na beto bakiri mpwanza. Ami ni wa lutele keti. Mfutura na basa mu sosele na tinu tiame kanti bu kele suma mulela mbwa ku Total, kani tio kasiri bwa mpe nzeka ngunza. Ka ngunza kutele mbuta muntu. Ambo ka muntu taka mona bana ntima wasungama, mbo ka yirika mavanga mpele. Akambo. Bu tudinga ta wisana, gata ni gata mfumu dibaka. Bu tuwisana, yandi kabâ wa mbi ni kasaka bu tamutula, wo mata zaba ka bu tuko kumu sungikini. Bu kalembana, bu kazaba yandi mbi ni ka bu kabwila. Ka buna ko. Muna ka tukwena katenga mpamba kakeri ama gambo. Bungu nkangu ni bo wutêle. Ka beto na beno bo kani. Mfwila ndia. Timoyo moyo kwa. Me kwani. Nge bu baka mimi tisiri ka mita vutu kutala ko. Ambo kani bu luvukila kanda dia mpila yawu. Ambe bantu mbeka batirana, ka bakula, bakula, mia mfunu babonga. Mwa kanda kwa ma bene bene ka butalenda ku muyirika mi. Mbuna mia kata wa bente tontia nkaka lukuzi lenda. Tatu kono batikila mu ma kanda meto twese bunsungu. Mu zi quartier, mu mabundu, mu maziku meto, tukono se kwa bunsungu. Mu kati dia ziku lwena ni kuna ni ko kuna ne. Amba ntomene ni bo yibela. Moni mo bene bole kwa tukolo kunana. Amba mu kanda nsasa mu kweto. Tabeno mu butieleka, kwa luwiri, eh? Ngeta. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Tamana balenda, ntwasi kumira mina na ta kwe sungamane. Ntoto nsi wa nkaka, wu tomene. Ngeta. Ni kaba mundele, kaba ndomi, ni kaba kani, ni kakuna mina mitatu. Beto na beno, mu baka mipata mpangi aku ta kwe wuna. Tumulisa kuzonga bungungu bwaku wendi wa wuna, wabaka mipata peleko ti mfumu. Alenge nsayi yiyôkele. Baka ni mpasi bata kwe mone. Nginya, nsini bu yafwanana. Sakeleno. Nani basolele wuna yala nza yayo? Ngunza wuna yala nza. Nani basolele wuna yala nza yayo? Ngunza wuna yala nza. Mpila mpasi. Mpila mpasi ya luweni. Ka luzeyi ko, banani balokolele. Ntoto ngangu za ntoto wa wusuka se zisuka. Ngunza ka luzeyi ko. Eka sukulu. Ngeta bonso bu twe ku Kongo. Balwangu babakulu basiri bunsungu mu lusansu lwawu. Babembe babakuri basiri bunsungu mu lusansu lwawu. Bateke babakuri basiri bunsungu mu lusansu lwawu. Bambosi, Babomitaba, Ngangulu, Ntaba nani, Kongo, babansoni, ntieni kuboka bu luzabiri. Muna makanda, makanda beleseli bunsungu mu lusansu lwawu. Hata bu lulembo tomena. Ti bita manga. Kongo dia tifutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwela. Kongo dia tifutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwela. Oh, lukubama lulwenge. Lukubama lulwela. Kongo dia tifutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwela. Beta mbakuma nsukina. Ni muzolo tebu, bimbevo mpe ka bivuta kwa bako. Bu mu bungu dia mupata, wele teka mpangi aku. Mu bungu dia mipata bu ntula kwa sebu, sebu yandi wele nge vunyeki. Lupangu lusiri sisa yaya, nge bu teri bu sungamane lupangu lwena ko, yaya si sisa lupangu, wele tasi lupangu lu beto bole ta sumba lwena yaya. Wele sumba mikanda. Bala mpe bakwikiri, eka lupangu lwa ngana beto tubanza lwa tata, kansi lwa mpangi andi kwa lwele. Bala wakatimuna, allez bu tateka lupangu lolo, bala bakwa ta kwe sansi bayaya ka bata baka kani tima ko. A mpasi za kasi ta kumoni beto na beno zawu zo. Tata kwa sa yirika mavanga ma lumbu lusalu mu kati dia kanda, ni beno lukata ko mia futi. Lupangu luka sa lusisila tio ka lulala yandi ko, beno ntimuka luka timuka ko. Mama ka ntia mavanga kayirika koko firi kwandi, peleko kata ko timuki koko, ni beno lukata futa masumu mamu. Bungu niongo muni landa mata ko kulu landi. Tawisaneno ta beno bantu. Bita ko yirika mavanga maku. A nkangu awonso, a nkondi bu zeri sa mu ntama. Kanda fuka difuka, ka mosi kwa wele yirika mavanga, kanda diansoni difukiri, menga mu kwa ma beno awonso mele. Wakatala nga wele yirika mavanga mabote, a kanda diansoni mpe ditomene. Ngana batele lwaka ti lusolo. Yandi bu kena mimpata, bimvwama, lusolo lukotele mu kanda bweso mimpata bu kotele. Beno bu mu kati dia kanda mu bimvwama naka bikwe naka. Lusolo lokola mayela. Kanda dio bantu bo mayela mena wo. Lusolo lokola mimpata. Kanda dio bantu bo mimpata mena wo. Lusolo lokola bunzonzi. Kanda dio bantu bunzonzi mena wo. Na lwa titoko mpe. Lusolo lwa titoko loko. A kanda dio batoma babake. Biabiansoni ni bo bele bele. Bungu bo batekela bunsungu, bwasa. Kanta ko tula ko to bantu bo bavanga mabimbiri na bu ko tula mora ka bona bo kamini batapa moko bakari ti batolo. Bungu babu butuka mu butala diaye mame. Bungu kuna nsululu kuna ko yila mana musa miamiansoni. Nsululu mana bebe kwa kansoni ku patakani. Bo batekela tala mvuza basasa beno sulu kumanya mpasi ni lukwe mona. Beto za tukwe tampa le kweto, bu nzolo matondo, bu nzolo matondo. Kanza na kuna ko. Ana nufula na tukwenda. Buna batata na bamama, tabeno bantu, tabeno mu bunsungu, eh? Ngeta. Tele bu ndiye buloka tala. Wenga sukulu. Ngeta. Oyo ntia madiambu mena ko muna ntima ko tata. Mama Mpungu tala ntima, eh. Madiambu mena ko muna ntima ko mama. Mama Mpungu tala ntima, eh. Tala mavanga, tala ntima ko tata. Mama Mpungu tala ntima, eh. Tala mavanga, tala ntima ko mama. Mama Mpungu tala ntima, eh. Tala mabanza wabende muna ntima ko tata. Mama Mpungu tala ntima, eh. Mabanza wabende muna ntima ko mama. Mama Mpungu tala ntima, eh. Tala mavanga, tala ntima ko tata. Mama Mpungu tala ntima, eh. Kasukulu. Echa. Batata, bamama, tukubamane. Ngeta. Eka tama banza ni mu tatamana twena na ntangu yitama kwenda. Buna bu tutelama batata na bamama. Tutelamane batata na bamama. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tusambila kweto. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tutimba kweto. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tusambila kweto. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tutimba kweto. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Oh, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tusambila kweto. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Batata na bamama tubingula kweto. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Kiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Kiadi yaye. Mpeve ya nlongo tiayala bo mu beto. Mpeve ya nlongo. Muna tata bonso bwabo beto timbangi tusiri. Bwabo wafwanisa na walungisa wakukisa kwaku mu butieleka bufwanini. Ha ntoto mbangi ku mazulu mbangi, bu tulombele bo tusukisi ngeta. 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 Nkasukulu. Ngeta. Tukundiri. Tusakale batata ba. Walongo wena, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena, walongo wena. Walongo wena, tata, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena. Mpisa za Kongo, tata. Tata, walongo wena, tata, walongo wena, walongo. Walongo wena, tata, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena. Vita Kanga, tata. Tata, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena, walongo. Walongo wena, tata, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena. Yaya Kimpa Vita, yaya, walongo wena, walongo wena, yaya, walongo wena, walongo. Walongo wena, yaya, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena. Oh, mama Ngunga, mama. Mama. Walongo wena, walongo wena, mama, walongo wena, walongo. Walongo wena. Mama. Walongo wena. Walongo wena, mama, walongo wena. Batata, bamama, tukubamane. Eka ni mu diata twena, bungu ntangu mpe ni mu kwe yende yena, buna batata, bamama, bu tutelama, bitini bieneto, bitini bieneto, minda twena nakisa, buna bu tutelama, batata, bamama, bia miyimbisi, kwe yimbisi. Wakubama. Mfumu beto wakubama, Mfumu beto wakubama, Mfumu beto Wuni mama wa ndombe. Wuni mama wa ndombe. nzenza, beti fundusu, beti tewo yo mbila. Ku luyalu lwa bakuna, bakondolo zaba madiambu, ma bata kubalandila mambu. Wubelenge nzengolo za bwaza butieleka. Beri beri nungi nungi. Buna yaya se, bu kabakulu bu kalombele mulemvo, lomba lemvo. Wayambululu. Ku bunzenza mpasi zazingi, ka lunungu lwabâ ha kati diawu. Dio tulombele kwa biba, kwa mase, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, bena ngangu na lulendo. Lwenzela kakula bala be mu mpasi. Nzengolo zazo, tutuka, tinkanu tiatio, kuta mbunzu kimbangi, tina timpemba kwa tutukaka. Sino lemvo ha kati dia bala. Ka banunga kwawu, munya kama kulu, bena mene luko. Bena Kongo ta bena dirila, tuka ngonde tama batika ya novembre. Ntangu date ya 4 le 5 na te kwa kama kulu. Tata, ya diata diata kwaku, ya senkula senkula kwaku. Mio mieti kabwe si ya bika. Mio mieti kabwe mwana ngumba. Ka mia bumpungu kuta mbunzu mbangi. Ntemo wa baku bafoko ba moyo tambuleno, mio mia kama kulu muzono mulemvo wa kulu. Ngeta. Lemvo nsambanu mia kuba lemvo kala babo ba nkama kulu. Ba wasema na babo nsoni bata muna na mvita na bisi ba Kongo. Mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola e nlemvo aku. Lemvo, tata, lemvo. Tata, lemvo balombele, tata, wubayambulila masumu. Tata, wubasila lemvo. Tata, lemvo balombele, tata, wubayambulila masumu. Balombele lemvo, se bayambululu. Ntangwe kayimane, lemvo aku nsekela, ntangwe kayimane. Batata balombele, basi bayambululu. Ntangwe kayimane, lemvo aku nsekela, ntangwe. Weta Mampungu, twena tolokela. Ntangwe kayimane, lemvo aku nsekela, ntangwe kayimane. Mu luwawanu na mu ngolo zazonsono, wuni mwinda, tweti lomba tata kati diawu, beleke mpindi za mpeve tulombele tata. Bawu beti telamana diambu dio tata. Tala mu kinshasa, bweni. Ni bu tulombele tata. Mwinda ku mazulu molo bweni. Bobo beto, kwenda kengila. Ku mazulu molo bweni. Mwinda ku mazulu molo bweni. Bobo beto, kwenda kengila. Mwinda ku mazulu molo bweni. Bobo beto, kwenda kengila. Tulomba bampangi tubatisane, tiya mu makanda, tiya twa kongolo kare. Tiye yaya, tiye yaya, tiye yaya, tiya twa kongolo. Nlongo, tukwamane. Ngeta. Ngeta, batata mbangi, ku mazulu mbangi. Bu tutele tiena lumbu tia mfunu. Mu yari tala sakana ka tusakanaka, lusansu lweto na lulendo lweto lwazimbana lwabwa. Kintotela tieto, kintsuni kieto kiafwila bwana. Ka beto ako tubonga tio. Kaka ni muna nza ya kimpeve, biabiansoni biavutu vundumuka. Ntia taluma, bana bena luve, bena ngangu, bena lenda, bizi bayala kwa bayala, ha? Sanda. Nkono ka wuvutu andi ba. Ntia ngu talomba ngangu zo. Ni sa kwa ti mbandu zikwiza ku ma ntwala. Ka tata katusila mu lemvo. Mu mbi yo yita sarila, ta kabakasa nsilu zina zika sila. Wuta kabakasa lulendo luna lwa kwa kokesa kati dieto, bungu ta dia nsweki ya bami yari. Ntia ta tia kwe moneke mpasi. Bu katulemvokela. Buna tuta lombela. Bungu bankaka nkaka zeto batelamana dimbu. Bankaka nkaka zeto bazwa nsweki ya bami yari. Ntiangu banimba. Basa tumfuna ko bana baketi telama mu songa timbangi tia ma kedika. Mpasi nzo ta ko tulande tela kita lolo titi. Bungu lukayi ludia ngolo nkombo ludia mwana nkombo. Ka tala ti nguri ya nkombo lukayi lwa lubika diri. A mwana ntekasi. Dia mpe ka dia lo. Gombela mpe kagombela, bungu mo tia tata lwaka diri, mama lwaka diri, ludia beno bole, nsukulu lufwa. Bu zakani mpasi. Tata katusila nlemvo, katutwele ti nkumbu ya muntu. Mutoto nti wa mu kaka. Kasukula nza, katomesa nza, kasungika nza. Yandi beni wena luve, hein? Beto na beto katumonasa nanu kwa bubi bwa mpamba. Muna muntu, muntu kavilula kaka ma diela. Wo ta mona ti bunsungu kata sa nga wata bakula bunsungu, muyika ngolo, muyika mayela. Kaba mundele, kaba ndombi. Wuta mona ti bunsungu bwandi kata sa, munyekama. Kaba kulonda, kaba kubanda, kaba kulwekela nsi kulubanzila nsi, kaba kati, kaba nani kalukondo ni. Tuwisane, eh? Muntu wa kimpeve kasolaka muntu ko. Timeni yandi kwa. Ka muntu wa kimpeve kasolaka nuko mundwenga, eh? Wena bunsungu, wena kimuntu, na we mulu, wawa. Ni yandi kasolaka. Mboko wolomba na bunsungu, lomba na kimuntu, nge bu baku ni longa bina mana mu kumu longa. Ka wawiri, kalomba kwa mpe bimu tariri. Tuta wisana, bungu beto na beno tala mpasi tukwe mone sola, tukwe sola. Mais Malanda kani sa kota mu parti politique ko. Te mfwilu wana kona parti ni kwe kota. Amanu ko kota mu parti yineke. Me nzina kisambiri. Wo wuna mu parti yineke. Mbo kakwiza, katambula lusambu na meno. Mbo katambula malonga meno. Bungu me nzele sola yeko dia meno. Tisambiri kabaka na parti ko. Nsa bataka tisambiri mpe kabaka na religion ko. Muntu ni muntu katuka ku mpelo, katuka nsa kuma kakwiza sambila, kakwizi sambila. Ki kabongela kanda kalendela. Tuwisane? Nsangu lumonaka, ku tingunza ka meme lembo ya lembo. Misele ka nsadi bundu sambila, buko tuloko bwana baku, bwana. Mabundu makaka tukwe seke ti, tantu. Tukwe nyene, tukwe seka buka bu. Mais beto, bu tuwe bisi Kongo, beto kimpeve kwa tinintu. Ti mpeve mpila ni mpila, mpeve ni mpeve yizonza. Mpasi ninga kwa yininga, kutu, landa lulanda musamu wuna. Buna tabeno mbangi za matieleka, tanateno musamu. Ni sa ti bo be ku mayala ku politique bayayane, kwa ta kwiza ku nge, mutela me ku ntambu nenge kayana ta yayana. Yo ku nempa kuzi datu, kudiani mimpata menga na mia muntu, wo kana kwa mimpata menga nukusila travail nge kwa kwe bebo. Ka buna babu, bote ko. Mbo buna kaka, mbo buna nguria bidimba, mbo wele ka buna buna bu. Ntangu, wo politique basaka kani, wo kani bita basa kani, wo kuzi ku nzila makela, ni mu tariri, bungu meka ni ntola nkumbu andi ko. Beto bunsungu ki muntu lu, wawanu. Ngatu busa busa, bwasuka, magambu, mazibama, mpumbu ti, kasungama. Ngolo za mona, ni bo zika muna kati diaku. Ntwari setu kumira mina, ni bo kata kutela. Tuwisane, eh? Ngeta. Buna lumbu tia lolo tia wuti. Ya Vita Kanga mpasi zi kamweni. Tata kamutambulila, kani yana mpasi zina zi muzengele tumenga mandi mana ma, tsambuka matilimuka. Ngonda yi kwa beto bisi Kongo, ba bantu ngonda ya mfunu yina. Bungu, muna le 3 octobre 1921, nzengolo zibwiri ku mfumu Kimbangu, condamnation andi, le 3 octobre, bamusa condamné, 1921. Le 12 octobre 1951, wizi tambula lufwa. Kuna kwa bansiri condamné. 3 octobre. Hein? Le 12 octobre, 1 plus 2 égale 3. Ni bo ka bita kwe diati. Wizi fwa 1951. Mu octobre kwa mu 12 octobre. Ya Vita Kanga, bizi muzenga mutu, le 29 octobre 1665. Muna ngonda yi ya mvula ntete yibatika mu vuko bisi Kongo, yena ngonda ya kimbangi kia kinene, mu bo bayiza mu timbangi tia Kongo. Tukone bena luzabu, bungu carême ya luzebi, kansi ntangu yibaka. L'Ascension ya luzebi, kansi ntangu yibaka. Noël ya luzebi, kansi ntangu yibaka. Bio bia nkama kwe bia lumana zaba, kansi ntangu yibaka. Ambo ka mia mfunu yilama mu kati, dieno menti lombo zabaka. Mia ku Israël, Jérusalem, ya wuri mana zaba. Mbo ka mia ku Kongo. Tawisana? Zaba tata, bu tavumbukeno ku tolo tabena luzabu. Ka tubaka lusakumunu ko tala lusansu lweto ka tuzebi lo ko. Tiaku, tiaku, tiangana, tiangana. Ka tukuna nakana batata na mama. Climat ya ku Israël na ku le Kongo nsisa beno. Kantu. Makambo. Ka ntangu mosi kwa yibaka. Ka mu bitini bitini mpe yibena. Ngonda mpe mosi kwa yi. Ka mu bitini bitini. Tembo timosi kwa tuwumuna. Ka mu mpila mpila. Ba kuna neige yibwaka. Yibwaka ko. Ka climat ya bawu na beto ka ni nsinsa. Bambe si wuti bana bozo beto. Bon, ke tuna mpe kuna ko. Ni mu zolo ta kwa ti, Mvumu mbitilu ni ngayo. Tabeno luzabu lwa lusansu lweto. Nteriri nsaku Mpanzu Nzinga, ndongo maza yuma yala. Wo batele musi Kongo. Ka kuna ko ti toko ku monga nzi na kuzibula mpeve. Toko ku mpiema ngati na kuzibula mpeve na kusarisa, bu tomo tala ka bena ko. Bu kwa bu tuyonzamane ka wuka. Nga muna muntu kani zakama kata zakama mu kati. Bu kata tala kwa tiya twa wuto yandi bendo kana zakamane ka bakutensa ka koko. Kutuka kwa timunini tuka toko sa carême ya mvula kakwa, mboko mpeve ya kuzibuka. Kani, kota ka mu kati dia nge beni. Kani bimbevo kwa, bu bama vutu bama, bimbevo ya beni kwabuka, bi kwabuka. Bakusongela kani lukaya kote ti kuna sangele mbonga lukaya luti mbevo ta ku mbo bukila ti. Kotele bu takala mpe bu bele. Mwana mu kati dia nzo kaboka fièvre kuma koti beni, neti ku nima nzo. Bonga lukaya luse bu hana ku mwana, wubele. Lusansu lwa beto na beno bo bena. Mbo kakola yenda. Mabanza yeko, yeko. Tatika bampukununi. Tatika ko bamwanga loso kuna wena. Bamwanga nguba kuna wena. Bamwanga masangu kuna wena. Bamwanga kansibe kuna wena. Nsangu tazimbana nzila. Katatuka tasalaka zabi ko ni mpasi ta komoni. Tuka ba fazer ba kimpeve. Banlongo tukomane. Ngana mizulu. Masumu bwena buloko bwa mpeve, tofwela kiadi. Masumu bwena buloko bwa mpeve, tofwela kiadi. Kotolokolo tia ku tata, tofwela kiadi. Masumu bwena buloko bwa mpeve, tofwela kiadi. Kotolokolo tia ku tata, tulembokela. Masumu bwena buloko bwa mpeve, tofwela kiadi. Masumu bwena buloko bwa mpeve, tofwela kiadi. Kotolokolo tia ku tata, tulembokela. Kotolokolo tia ku tata, tofwela kiadi. Kesa! Kesa lulendo! Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Kesa lulendo! Mpanzu! Ingeta ni beto tafweti mu sala salu tia mfumu. Mu nwanina kanda ndombi, mu samuna kimpanza kia Katiopa, mu zangula kikulu kieto, ingeta ni beto tafweti mu sala salu. Eh, mama wa ndombe! Mama wa ndombe! Kabingule mfumu Matsoua. Eh, mama wa ndombe! Mama wa ndombe! Kabingule mfumu Matsoua. Ya, ya. Ngolo, bari bono sambeno, ngolo musambile. Mama ya. Bo ka bansoni batona nkwa musu kasungamana mu tiya. Wo ka mutona, wo kwe tangi kunga ni tiari kusungamana sa, wo kwe tangi Zindenga yaya, eh. Oh, zindenga yaya, eh. Zindenga yaya, eh. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Oh, zindenga yaya, eh. Oh, zindenga yaya, eh. Zindenga yaya, eh. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Balolongo bakangama. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana. Buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Bena Kongo. Mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Oh, zindenga yaya, zindenga yaya. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Oh, zindenga yaya, eh. Oh, zindenga yaya, zindenga yaya. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Makesa mako. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zindenga za Satana. Bakenge ba Kongo. Oh, mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Oh, zindenga yaya, zindenga yaya. Oh, zindenga za Satana wadiata zo. Tata, tima samu Yisala mu ntwala meno. Yisala, bu lusala. Bu luvutula matondo. Bu luvutula matondo kwa ba jeunes. Bu zingana zi voyage, hein? A ma ntwala meno bu lutonda. Ba lutonda, bu lutonda. Mu lutonda, mu lutonda, mu lutonda, mu lutonda. Matondo, matondo, matondo. Yaki, yaki, ba sambila, sala, sala, sambila. Matondo, matondo. Sala, sala, zaba, za tima, zaba, za wasa, kondo, ka, kondo, kondo, kondo. Dani, tabi, miela, miela, mitizo, za, kama, mbevi mu tinsuni, mbevi mu tiza nzenza. Matondo, matondo, matondo. Beno bayangalala. Bakeno bayangalala. Bakeno bayangalala. Bakeno bayangalala. Bakeno bayangalala. Eh, elisala, elisala. Eh, bani beto. Eh, bani beto. Mu lutonda. Mu lutonda. Matondo, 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 matondo. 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 Eh, zinga mazule, bangwije. Matondo, matondo. Mu lutonda. Mu lutonda. Mu lutonda. Mu lutonda. Sakumula yala kwa bonsono, mu lutonda. Mu lutonda. Mu lutonda. Isala. Babayoka mu yoka. Bafwila mafwila, bakondolo tibiema. Badiulu kwa mbisa masangi, wulu na babele makanda maka makulu mfumu. Makanga na makanga batia kwe yengolo, batia kwe dilu. Tata, sakuna bieka kubika bako. Longa ka milonga mio tata, matuku na kulemba lwaku. Miole pele tatu pele tata. Tana tabila badinga mpe balemba na badinga mu lemba na. Kula mona badinga na tari badinga sengo mona tari. Masiri kimina mbongela kota zibra mula tsama kubra mina. Muli konko na bitindi ya mutsa kulu zikuru kwa shika na kwa mutsa kwa pasa. Kwila kwa kuna kwa mutsa. Fulu bia mutsa na kimbangi batanu kwa lulendo lwaku. Kuma tuwa yala wa yala sa. Maziku metu ya kamba kwa tu yekolo kwa ngeye. Kongo letu yekolo kwa ngeye. Kacho kwa kimanza. Makanda ma mutsa kwa Kongo. Kubra mina. Kwele kutulu kuma mama wa mama kutulu. Lendo na mpepele langu mbangu mutoto mutoto mwe mabelo sa masasa matanza. Mafwa, makanga mako bo wa lumulu za madiambu. Bo basa kulu mambanga kabonga ka. Ngeta. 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 Irisa, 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 irisa. Beno botela mama église ntikwe. Luzakala, luzakala ni wo kwa. Bata beno beno luzakale. Amu matondo. Amu nsayi, mbe mbe ali katuka. Bati yako. Ni bati malari bena, sala tu telama, tanga kunga. Attention. Attention. Bi bimbangi bia mimi lutama mona. Bimbangi biena. Babingi bata dinga mpandu, babingi bata dinga bimvwama. Ako lukwenda na binti kusila. Ambe zuka tia futa, tiaku. Mayela maku ni mo makuhana bimvwama. Ka buna ko. Nga bu ko bedingiri mu mpila zakaka. Kunga batanga. Mala be, mala be bu kwe tote makaya mu za nganda mu za fundikila. Totele makaya. Ka luwiri. Aya mpandu mana vuluza tomba. Totele makaya. Abi mfumu mana vuluza tota. Tomba. Totele makaya. Buna bulenda ni buna, bunene bwa munwa ni bunene bwa ki? Ngongo. Dia kwa ntinu, kwa yoka nwa. Bongo wa kandumuna, bandumuna ntinu, kwa yoka. Tuta wisana. Fio fi bakuni fio ka kwe lembrele. Vula vula beto na beno mu kingunza ntinu zita dingila mpandu. Abeko kwenda nazo. Ntisila zo. Zikuturisa kwe. Ah, beno. Bu baka nzenga dia kwaku na makayabu na manga kufweni ako. Wunwa mamba moyo kafuluka nzala, ha? Oui. Oui, wa. Kanta binda buna mbe kusila vutu badila. Bikeni, ka luwiri. Kana nene mwendo, muna. Takele na mitieno. Mpeve bwingi zonzila, wena makutu. Awe. Mwendo buna wuta kwe, na beto lututsala kwa, beto yukunu kwe. Mensa twa nyanjo. Bumputu bwani mpe bwantu mole zolo. Nsanu kuba kukureke. Kani kwe dinga bimvwama mpe kani monaka bio. Mpasi kwa mpe luko mona mpe mbote. Tabeno kwa mulunu. Ka tuwiri? Bunsungu ki muntu lu, wabana. Ka twani kwa ntinu za mpamba. Wampa nani batike bobo, wampa nani basake bo, wampa nani basansilake bo, bele ka lusansilake bo. Mbonge mina sansa. Buna nge pesa mayela ma, bana watekesa ntoto nti. Nge pesa mayela ma, bakento ka basansaka ko. Bo bakento ka batika, kuna mfumu présidente za, ka zena ku présidente de la République. Ba ministre bakento ka bena ko. Mbo ka lukwe beka ku manima bantu, lukwe se kwa ntondo zo lukwe kani tata na mama. Beno nguria mbaki zena. Tala lubalukila. Muna muntu kasa bunsungu bwandi. Lukwe vukana mbongi ni yekasana lukwe yekasane. Kalula kano mpana zena baboyi. Tata kusafula ni mama. Mama mpe kusafulandi tata. Beno bamama bricole mpe zayoka. Buzitukanu kwa batata. Tata, tata kwandi, mama, mama kwandi. Ka beno mu luvutu zunga batata mbulu. Nguria bisiku tio luka bwa bwa. Batata mpe sarila me bunsungu. Bisiku ti bitalamane. Kwa luwiri batele mfundu sulu zeka ko. Bafwana ba moyo. Ka kuna muntu bayokesa ko. Bunsungu. Twari si kumira mina nguria sala kata sala. Bobu lutari dingana yombo ka kumira mina, militaire. Ala ze meka na sila sari si kwa. Bala tumulu zaba. Kana sila sari si kulu ze mbungu na nze. Ku nkanu nze, ku zizo mo nze. Tena kwa ntalu teka ntalu swekela. Ka ba lufwila tiari. Songela buntu ma luzaba, ifu tula ko mena, ni kufwila tiari. Wa kampeni ngo rudinga nkuta ku nsama, vutu kufwila tiari. Wanu kubandakasa. Lemvweno, zonza kwakwe. Ngeta. Parce que nga bunsungu. Ka kota ndinga tu, kota mpana zene tu mboyo. Kata ni zunga mpana zene tu mbulu. O kuzunga mbulu, o kunwa mbulu. Takatukeno mu kimulaza. Bobu kwe be kweno makanda. Mabundu, maziku. Kudinga ndu wesweke misamu. Na sweka kaza bandi. Nge beni tata suku tiaku tata zakala nsamba. Anu kwe kangamuna ku nzo nge kaka ni suku tata nsamba. Ampa suku tata kutumu, sayi kwe zakala. Wuta zakala, nge vutu zakala. Wu zakala la kani. Wuzo zakala nsebi talamane. Ampa sa ku tiyikiri. Mpasi zaku nge beni. Ka wiri, eh? Tasambileno mu makedika. Ntangu ya makedika yifweni. Ka kusila ya Yesu ko. Ka kusila ya mwatu ko. Ya Yesu waka ni nge beni. Ya mwatu waka ni nge beni. Wa wiri, eh? Tikulu tia kazu. Ku Kongo kuna religion. Spiritualité kwa yo ko. Timpeve kwa beto tino. Bo zonza na lukaya, bo zonza na muti, bo zonza na mamba, bo zonza na tari, bo zonza na nuni, bo zonza kana tia tibulu tia wuti. Ngangu zo zene ti ku Kongo, ka za ntela zimbakasa. Salu ko yingi mpeve ya ngana. Mwe beno beni la zimbakasa. Karlene bio, ngati tatu mu ba mu mpungu, eh? Tala makutu ma nsuni mawiri, ma kimpeve ma lembo wila. Tala meso ma kinsuni mamwena, ma kimpeve ma lembo mwena. Ntangu tudimbitilaka yi, ke bimbanzila ngolo zingi. Bingwa bingwa ngolo zingi. Zinsatu nsatu ngolo zingi. Timoyo moyo ngolo zingi. Mia mibote siri wungula. Mia mibi simbilili. Bubu kavunguta ta vunguta. Tata beto katala mu nganda tubele. Toko ko, kani toko tikela, toko kela. Ka mu lusambulu presse yika ya yingi. Mwa nganda ka tuvuta zaba ko ti bantu kwe kambile mu nzila. Ka mu lusambulu, ni bo ka tukwe bantu, bantu kambila mu nzila. Beno disu ku ntalu kaya. Ani beno lufutu sala sa ti, salu ti. E ka tutondele batata na bamama. Tavutuka kulwanda sinzila, yandi. Poloko, poloko, tazibuka mu mpeve, talwenga mu mpeve, tafunguleno ku mitima mieto, mie mi tuzebi ti mia mibi miena, yeni ntangu taloseno, ha? Mi tuzebi ti mia mibote mie, yeni ntangu tasimbilileno. Ka tuna nuwini, vula vula bantu be kwa ludinga kanda bawuna. Tungula bantu be ti meso mura mama mona mura kama mona ka ko sake na attention. Bamona mona muntu ti meso mena mura mama mona mura kama mona ka ko. Bu ko bwa wana muntu sama yela. Baba bibi na bantu. Bantu be ku ta mona ngozi kata sa, vulu sama yela. Ngozi kata sa ndele sa ko baka bwana witu wisebu. Kansi nge baka ta mona. Sama yela, wususu baka tamana. Ka luta kwa. Muna sa ta wulutela sa kanu mayela. Mura nge kata mona, mura kata ku mona, baka meso mena mura makonko. Kata, kuta zaba ku ntangu kata labula, na kata tomo tala, na ke kutulu. Aya kata mona, katu nge kata tomo tala, pamuni meso mani, kuta zaba. Bususu kata dila dila. Oh, meko mweneke. Oh, nte faso. Oh, bona bwe. Sama yela mako. Baka meso na mu nzala me. Kakutala, kakutala, nge pe ntama sakana, bababu ni mvutu nzeka ku, ga na pamuka vi. Utiara, mo nge ntile mo lutoko fwila tiara. Misane. Gete. Sikoti bitalamani. Sikoti bitalamani, seno mayela meno. Seno mayela meno. Ka tufutani ko wunani. Wunani kuni ngwala kwa wiri ya. Tino wuti butseri mu kumira mina. Makerika nsako makena gamiya. Tatela manene wuma makerika ndemvu. Makerika kwa matunungisa. Tala mia wayirika. Lomba mu lemvo. Walomba lemvo, wayambula. Nga bu kwe sweke. Mpasi zaku ta kwe sweke. Tufina kwa ta kwe lundi mu kati dia nitu aku. Bu tukwizi saka, wombela, wombela. Yi ni ntangu, batupasula tufina to twaduka, nga tabâ kweto ni yaki, yaki. Tio ni salu tiesiri na 14. Baka beka mu ntela tangu na 14 kalenda ko, ba mvula zazingi keka. Bana ka bazula ko tangu na 14, ntia ta mbandakasa. Muna taseno mayela. Yi ni ntangu yifweni, na yilungi tete mwana lwenga, muna lwenga. Yaya mayelele. Wena ngangu kase. Yaya mayelele. Wena ngangu kase. Yaya mabengele. Wena ngangu kase. Kuna muntu tuyula mpanandi, muntu kukaba bayula, ko. Me bu ntiri wanze kutsa mala bataka kunkota. Bata lembo lenda direct mo bata kwe kotele mana, bata kwe yokele ma kwa nguri mana, zaba. Ka basa mayela mawu. Basa mayela mawu. Mu bungu dia nti, bu zonzela bu tieleka bakiri mambu. Bu sunga bantu bakiri mambu. Ka bwabu. Subiri. Mfimbo yitalamane. Nguria mfimbo yitalamane. Seno mulembo nsila. Nguria samu ta kulutela katusala kutiyaka. Ya vita kama wuluri katele yandi muntu banzenga. Donc, musamu wa yandi kuna muntu sila wati, yaka, wa tazolo kuna kwa muntu anaki kambakana ku kambakana, sa ngolo zena. Ba nge bakuzenga ntunga twa zaba. Mama Kimpa Vita yoka bamu yoka ndumba mama waye. Ba nge be samu anu tazolo kuna kwa muntu anaki kambakana ta kuzi, kambakana. Bakuyoka nga twa zaba, bakuyoka kani mulembo. Mbo zaba ka miangala ka boni baka. Batata Malonga Mabweta Mbongo. Batata Mabiala Manganga. Bamama Ngunga. Batata Bitsua. Mvula 30 za boloko. Batata Kimbangu. Bakangele tsuka mvula musuku boloko mbo mona za. Buna takatuleno mavanga malembolo delakana. Buna bulenda buna sila. Ngwala lenda kata lenda. Muna mbiko kwandi ke yende kwandi. Kaka mudinga na mukanga nzila. Ni wubâ mwana kuvutani muloka. Tala mazuna na lokele, bu kuvutani muloka. Ni bâ mfinangani aku, kuna na mukanga mu mpungu mbaza, kundika andi kwibi kaka. Biabiansoni bio bio bilembolo lekwa. Babu lene bio. Beri ta kwa, wo tatamana mi mu tariri. Luzolo mu ntima lubâka, ku nzonza na ku mavanga. Kana lwa dingiri, mu mbwata na mu binzu. Ka luwiri? Bakaka na bima bioko bakwe seke na bio kansa kuma kwe kana ko tata. Seno mulembo nsila. Nguna samu ta kulutela. Mvula yibatikiri. Mvula yibatikiri, ngonda yibatikiri mvula. Bimbangi binene bia mu ngonda mu. Lumbu ti nsa bulutele le 29. Ya vita kanga tieka sa timbangi. Yo ni ntinu wa ma, nsukina wa timbangi. Taseno mulembo nsila. Buni ti ntinu tia mona tieka koka, ti tukwendela ku ma ntwala. Tuwisane, bu tama kwenda muntu na muntu kayala kwandi. Ku salu, mu kanda, ku quartier, mu nza ya mvimba, enda yari, enda yari. Bobo bunsungu bwaku nda yenda kwaku mantwala, mantwala. Wamana kwe bâ ku manima, tazaba ti buzoba bwaku ta kwe sari. Bala bu lembo zaba leçon mu classe, ku fond kwe sa ngati le maître ka lumumona. Swama ka swama, wo kwe zakala ku nima mpanandi wa munene, ngati le maître ka katala ka lumumona kaka. Mwana wena mayela mandi, ku mabaya ntete kwe zakalaka ngati ka nangu na mulembo tuma mona. Ka tuwiri? Bu ta nangu na ka mulembo mu zulu, bungu bunsungu bunete mu kimpeve, teptele mu kata. Lenga sukulu! Tanga tilokela kufweni kukunda. Suka tama tukisa. Lumbu bita kwiza. Batika mvula. Waka mpwisa. Bikunku bia makala. Bikunku bia makala. Bikaka bia makazu bitatu. Mpwisa. Bikaka bina bana babandakana kuku. Ka babonga nti bia sabi bia bawu. Babonga bia bahana bia ku mfumu. Mbala ya mizole, bakafutu mpwisa tiakaka. Ka babonga ni basali bia bawu, bahana ku mfumu. Mbala ya mitatu, bakafutu mpwisa tiakaka. Bu babonga bahana ku mfumu, mfumu kabonga makazu mana. Bu kabonga makazu mo, beka kwe ma suburi. Mfumu bu kabonga mo. Reni ku batata bo basansa makanda. Tata bo basansa makanda. Bo balombo tioka misamu mia makanda. Bo balombo ngeta mfumu. Bo balombo tioka misamu mia makanda. Bahana makazu mo ku bawu. Makazu momo. Madiambu meko kayirika mu kati dia makanda mawu. Oko mo masala. Baheni mo ku bamama. Bahana mo ku bamama. Mfumu wu bakwizi musongela. Bolu kuntiela lemvo. Mfumu wu bakwizi musongela bamama bobo. Bayirikaka madiambu malembolo fwanakana mu bungu dia batata bawu. Ngeta. Tata na bamama tusileno. Banlongo tukwamane. Eka disi tia lumingu lundi mardi ni bo tutanga dio, ha? Eka ka mu 16 heures, tuturi ka ko. Mpe ko yo ko tuhana ku disi, ha? Nkama nkama tasiri, ha? Mpeta mpasi kwa mena ka tukone sengulu ma ko tukabiri kwa. Ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. E nkasukulu. Tukunda kwa kutata, blokra tuziri. Tukundiri. Ebu. Tukana mukema na mukese. Me ka lumfundikila kani kundanda kani ku me or muntu nzani ntoto nsi. Lumfundikila tulu bake. O ngunza yena, o nganga yena, o mase, biabiansoni meni bonze. Biabiansoni meni bonze ka luwiri. Eh? Bongene bena na toto. Pasi teka ka luteka. Dionga nana tuma ku tata Malonga ka teka dio. Tamba kafuta dio. Mba kafuta matatu. Mbona ntela lumone. Kwenda ku nzo awu.